Hermano, kamisaki, muy buenas tardes. Arunt'asiñan, jumankiwa micrófono. Jallalla, hermano. Yuspajara aka espacio churatamat, hermano. Jallallt'atwa Radio San Gabriel. En principio, nanaka convoct'awayapxawa en representación de adultos mayores de Asociación Departamental de 20 Provincias La Paz. Representantjama como vicepresidente, aka presidente acompañt'arakitu. Entonces, nanakaxa jawillt'awayapxawa taqpacha área rural, área urbano, taqpacha La Paz. ¿Por qué no decir Bolivia? Qharüru mä cabildo utjani, uka cabildo abiertotakiwa nanakaxa convoct'awayapxa taqpacha adultos mayores. 20 provincias, municipios, departamento La Paz pach taqpachani. Uksa jawiñ munaptxa porque chiqasa gobiernoxa janikiw sum amuyxit jiwasaruxa, jiwasaxa confiesnänwa. Pero, sin embargo, decretonak mistxiniya 7000 a 6000 ukhamanakaru purxani, entonces, janiw askïkit jiwasatakixa amuyt'xañawa, entonces, uka laykuwa qharüruxa jiwasa jach'a dirigentenakax niya convocapxiwa, jiwasan apuyt'añarakiw. Ukaruw sawiñ muntxa, invit'awaytwa taqpachani adultos mayores, qharürux las 9 sasaw six convocatorianxa, allkul compañt'asiwiñan. ¿Por qué razonax utjixa? Jiwasaxa gobiernoxa janir mantkasan compromet'siwiw adulto mayor 2000 ganancias, pero jichhakama janiw kunas yatiskiti, entonces ukanakasa qhanañchasiñapaspa, ukak sawiristxa. Jallalla, hermano Isaac, waliki, más jallt'ata, waliki, hermano, past'ayarakiw aka hermano Daniel. Daniel Rojas. Jilata Daniel, jallalla, hermano, kamisaki, arunt'asiñani, muy buenas tardes. Jumankiwa micrófono, arst'asiñataki. Walikiwa, hermano Isaac, ukhamaraki arunt'anipxsma, arunt'atäpxtaw, hermano Isaac, ukham katuqt'apxista, qhanañchañataki. Hermano Isaac, digamos, kunjamatixa nanaka jutawayapxtpa, kunjamati mä congresona, como comité ad hoc uk elegipxitu, uka phuqasiniwa aka congreso, aka finales de mayo, congreso apayxapxa. Entonces, hermanos, adultos mayores, taqpachan kunapachatixa aka gobierno mantañatakixa, aka presidentexa comprometisiwayu, vicepresidentexa comprometisiwayu. 2000ru irxatapxä sasin, ¿no? Janiy jichhakama utjkiti kunasa, como bono PIB, si, ukax mä pä phaxsiki kurchin o mä phaxsikichin, ukat t'aqaqawayxaniw, ¿no? Entonces, hermanos, qharürutakixa sartasiñasaw jiwasanakax, ¿no? Apuyt'añasawa Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, ukhamaraki apuyt'añasawa aka Federación Departamental de Trabajadores Campesinos de La Paz, Tupac Katari. Porque jiwaskama janiti jasiñasäkiti, hermanos, ¿no? Porque kunjämatixa Central Obrera Bolivianaxa, claro, trabajadoranakankï, ¿no? Ukanaka traicionawayistani, ¿no? Jupanakax janiy yaput manq'iripchit, sino minampikixay sarnaqapchix jupanakax, ¿no? Ukatxa siempre traicionaniw. Kunapachatixa, naya dirigenteyät 1980, ukapachaxti siempre congresonakanxa mineronakakipani mantix p'iqirux, janiw campesino mantkaspati, ni mantkarakispasa obreronakasa, ni khitirus mantayañ munapkit jupanakax, ¿no? Kunatix ch'amanipx ukat, ¿no? Entonces, jichhürunxa uka pachpa pasask, ¿no? Qawqha maranakas apnaqawayxpx Central Obrera Boliviana desde Lechín, ¿no? Lechín Oquendo. Entonces, hermanos, jumanakaxa amuyt'xañasaw jichhürunx, ¿no? Waynanaka utjiwa profesionalanaka, amuyt'irinakas utji. Ukatpï sartasiñasax aka q'aranakaruxa saykatañasaw, ¿no? Kunawskamarak apnaqayasxañän, ¿no? Kunawskamarak chitakunakas utjan aka a nivel, digamos, campesino tuqita, jilanaka utjan chitakunaka wal sartxix, ¿no? Qullq ukham nax ganarakirist sasin, ¿no? Entonces, hermanos, jawillt'atäpxtawa qharürutaki, las 9 ukhatakiw jawillt'asipki aka Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia. Phuqhayañäni uka leyinak, ¿no? Janiw, jan sartkañänixa, janiw phuqhañäniti, ¿no? Kunapachatix, a ver, qaws ganapxix, a ver, diputadonakax. Qawqrak senadoranaka ganapxarakix, uk yaqhüru qhanañcht'ir jutä, ¿no? Porque pachawan utjarakiti jilanaka suyaraskarakiwa. A ver, ministronak, presidente, vicepresidente, iraqasipxaw saqay comprometistu, jichhasti iraqasitisti. A ver, vicepresidente, sí, iraqasit. Ukhamaw, jilata Daniel. Entonces, hermanos, ¿no? Qawillt'atäpxtawa, qhipüru ukanak qhanañcht'ani, qaws ganapxi ukanaka, hermano Isaac. Waliki, waliki. Qhipürunxa yatiyañaniw, yast mä phaxsina, mä marans qawqsa, yast apsxapacha, ukanak jilata Daniel.